Yadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tadā sotāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ upapacchantānaṃ accakkhuṃkānaṃ saṃvattanānaṃ tesaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ sotāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe pacchimabhavikānaṃ tesaṃ cakkhāyatane ca na nirujjhati, sotāyatane ca na nirujjhati. Yadā vā pana sotāyatanaṃ na nirujjhati, tadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ ye ca arūpaṃ upapajjitvā parinibbāyissanti tesaṃ saṃvattanānaṃ tesaṃ sotāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe pacchimabhavikānaṃ tesaṃ sotāyatane ca na nirujjhati, cakkhāyatane ca na nirujjhati. Yadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tadā ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ upapacchantānaṃ accakkhuṃkānaṃ saṃvattanānaṃ tesaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Pacchimabhavikānaṃ rūpāvacaraṃ upapacchantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ tesaṃ cakkhāyatane ca na nirujjhati, ghānāyatane ca na nirujjhati. Yadā vā pana ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ ye ca rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ upapajjitvā parinibbāyissanti tesaṃ saṃvattanānaṃ tesaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Pacchimabhavikānaṃ rūpāvacaraṃ upapajjantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ tesaṃ ghānāyatane ca na nirujjhati, cakkhāyatane ca na nirujjhati. Yadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tadā rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ upapajjantānaṃ accakkhuṃkānaṃ saṃvattanānaṃ tesaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe pacchimabhavikānaṃ tesaṃ cakkhāyatane ca na nirujjhati, rūpāyatane ca na nirujjhati. Yadā vā pana rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ ye ca arūpaṃ upapajjitvā parinibbāyissanti tesaṃ saṃvattanānaṃ tesaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe pacchimabhavikānaṃ tesaṃ rūpāyatane ca na nirujjhati, cakkhāyatane ca na nirujjhati. Yadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tadā manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ upapajjantānaṃ accakkhuṃkānaṃ saṃvattanānaṃ tesaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbantānaṃ tesaṃ cakkhāyatane ca na nirujjhati, dhammāyatane ca na nirujjhati. Yadā vā pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tadā cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ tesaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbantānaṃ tesaṃ dhammāyatane ca na nirujjhati, cakkhāyatane ca na nirujjhati. Yadā ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tadā rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ upapajjantānaṃ aghānakānaṃ saṃvattanānaṃ tesaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare parinibbānānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ tesaṃ ghānāyatane ca na nirujjhati, rūpāyatane ca na nirujjhati. Yattha vā pana rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacare parinibbānānaṃ ye ca arūpaṃ upapajjitvā parinibbāyasanti tesaṃ cavanttānaṃ tesaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare parinibbānānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ tesaṃ rūpāyatane ca na nirujjhati, ghānāyatane ca na nirujjhati. Yattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tattha manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbesaṃ upapajjantānaṃ aghānakānaṃ cavanttānaṃ tesaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare arūpāvacare parinibbānānaṃ tesaṃ ghānāyatane ca na nirujjhati, dhammāyatane ca na nirujjhati. Yattha vā pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacare parinibbānānaṃ tesaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare arūpāvacare parinibbānānaṃ tesaṃ dhammāyatane ca na nirujjhati, ghānāyatane ca na nirujjhati. Yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tattha manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbesaṃ upapajjantānaṃ arūpakānaṃ cavanttānaṃ tesaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbānānaṃ tesaṃ rūpāyatane ca na nirujjhati, dhammāyatane ca na nirujjhati. Yattha vā pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāre parinibbānānaṃ tesaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbānānaṃ tesaṃ dhammāyatane ca na nirujjhati, rūpāyatane ca na nirujjhati. Yattha manāyatanaṃ na nirujjhati, tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti nirujjhati. Yattha vā pana dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tattha manāyatanaṃ na nirujjhatīti nirujjhati. Yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, yattha yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha sotāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāraṃ upapajjantānaṃ acchakkhukānaṃ kāmāvacaracavantānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha sotāyatanaṃ na nirujjhati. Asaññasattaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatane ca na nirujjhati, sotāyatane ca na nirujjhati. Yattha vā pana yattha sotāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāre parinibbānānaṃ tesaṃ tattha sotāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Asaññasattaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha sotāyatane ca na nirujjhati, cakkhāyatane ca na nirujjhati. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacaraṃ upapajjantānaṃ acchakkhukānaṃ kāmāvacaracavantānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacaraṃ upapajjantānaṃ asaññasattaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatane ca na nirujjhati, ghānāyatane ca na nirujjhati. Yadā vā pana yatthaghānāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacarī parinibbantānaṃ rūpāvacarāsavaṇṇaṃ tadā tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tadā tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacaraṃ upapajjantānaṃ asaññatattānaṃ arūpānaṃ tadā tattha ghānāyatanañca na nirujjhati, cakkhāyatanañca na nirujjhati. Yadā yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāraṃ upapajjantānaṃ acakkhukārānaṃ kāmāvacarāsavaṇṇaṃ asaññatattānaṃ tadā tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tadā tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpānaṃ tadā tattha cakkhāyatanañca na nirujjhati, rūpāyatanañca na nirujjhati. Yadā vā pana yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ tadā tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tadā tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpānaṃ tadā tattha rūpāyatanañca na nirujjhati, cakkhāyatanañca na nirujjhati. Yadā yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tattha manāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāraṃ upapajjantānaṃ acakkhukārānaṃ kāmāvacarāsavaṇṇaṃ arūpānaṃ tadā tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tadā tattha manāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbantānaṃ asaññatattānaṃ tadā tattha cakkhāyatanañca na nirujjhati, manāyatanañca na nirujjhati. Yadā vā pana yattha manāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ tadā tattha manāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tadā tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbantānaṃ asaññatattānaṃ tadā tattha manāyatanañca na nirujjhati, cakkhāyatanañca na nirujjhati. Yadā yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ upapajjantānaṃ acakkhukārānaṃ savaṇṇaṃ tadā tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tadā tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbantānaṃ tadā tattha cakkhāyatanañca na nirujjhati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yadā vā pana yattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ tadā tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tadā tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbantānaṃ tadā tattha dhammāyatanañca na nirujjhati, cakkhāyatanañca na nirujjhati. Yadā yattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacaraṃ upapajjantānaṃ aghānakānaṃ kāmāvacarāsavaṇṇaṃ rūpāvacarānaṃ tadā tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tadā tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare parinibbantānaṃ arūpānaṃ tadā tattha ghānāyatanañca na nirujjhati, rūpāyatanañca na nirujjhati. Yadā vā pana yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacare parinibbantānaṃ tadā tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tadā tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare parinibbantānaṃ arūpānaṃ tadā tattha Rūpāyatane ca na nirujjhati, ghānāyatane ca na nirujjhati. Yadā yadā ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tadā manāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacaraṃ upapajjantānaṃ āgantakānaṃ kāmāvacarasaṃvattanānaṃ rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tetaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tetaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare arūpāvacare parinibbantānaṃ asaññatattānaṃ tetaṃ tattha ghānāyatane ca na nirujjhati, manāyatane ca na nirujjhati. Yadā vā pana yattha manāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tadā ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacare parinibbantānaṃ tetaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tetaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare arūpāvacare parinibbantānaṃ asaññatattānaṃ tetaṃ tattha manāyatane ca na nirujjhati, ghānāyatane ca na nirujjhati. Yadā yadā ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tadā dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ upapajjantānaṃ āgantakānaṃ saṃvattanānaṃ tetaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tetaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare arūpāvacare parinibbantānaṃ tetaṃ tattha ghānāyatane ca na nirujjhati, dhammāyatane ca na nirujjhati. Yadā vā pana yattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tadā ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacare parinibbantānaṃ tetaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tetaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare arūpāvacare parinibbantānaṃ tetaṃ tattha dhammāyatane ca na nirujjhati, ghānāyatane ca na nirujjhati. Yadā yadā rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tadā manāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcokkāraṃ upapajjantānaṃ arūpānaṃ tetaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tetaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbantānaṃ asaññatattaṃ upapajjantānaṃ tetaṃ tattha rūpāyatane ca na nirujjhati, manāyatane ca na nirujjhati. Yadā vā pana yattha manāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tadā rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcokkāre parinibbantānaṃ asaññatattasaṃvattanānaṃ tetaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tetaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbantānaṃ asaññatattaṃ upapajjantānaṃ tetaṃ tattha manāyatane ca na nirujjhati, rūpāyatane ca na nirujjhati. Yadā yadā rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tadā dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Sabbetaṃ upapajjantānaṃ arūpakānaṃ saṃvattanānaṃ tetaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tetaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbantānaṃ tetaṃ tattha rūpāyatane ca na nirujjhati, dhammāyatane ca na nirujjhati. Yadā vā pana yattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tadā rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcokkāre parinibbantānaṃ tetaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tetaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Arūpe parinibbantānaṃ tetaṃ tattha dhammāyatane ca na nirujjhati, rūpāyatane ca na nirujjhati. Yadā yadā manāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tadā dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti nirujjhati. Yadā vā pana yattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, Tattha tattha manāyatanaṃ na nirujjhatīti nirujjhati. Yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, tattha sotāyatanaṃ nirujjhatīti. Pañcavaggarāhe parinibbantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ. Ye ca arūpaṃ upapajjitvā parinibbāyissanti tesaṃ cavantānaṃ tesaṃ cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, no ca tesaṃ sotāyatanaṃ nirujjhati. Itaresaṃ tesaṃ cakkhāyatane ca nirujjhattha, sotāyatane ca nirujjhati. Yattha vā pana sotāyatanaṃ nirujjhati, tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhatthāti āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, tattha ghānāyatanaṃ nirujjhatīti. Kāmāvacare parinibbantānaṃ rūpāvacare arūpāvacare pacchimabhavikānaṃ. Ye ca rūpāvacaraṃ arūpāvacaraṃ upapajjitvā parinibbāyissanti tesaṃ cavantānaṃ tesaṃ cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, no ca tesaṃ ghānāyatanaṃ nirujjhati. Itaresaṃ tesaṃ cakkhāyatane ca nirujjhattha, ghānāyatane ca nirujjhati. Yattha vā pana āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, tattha rūpāyatanaṃ nirujjhatīti. Pañcavaggarāhe parinibbantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ. Ye ca arūpaṃ upapajjitvā parinibbāyissanti tesaṃ cavantānaṃ tesaṃ cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, no ca tesaṃ rūpāyatanaṃ nirujjhati. Itaresaṃ tesaṃ cakkhāyatane ca nirujjhattha, rūpāyatane ca nirujjhati. Yattha vā pana āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, tattha manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhatīti. Parinibbantānaṃ tesaṃ cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, no ca tesaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhati. Itaresaṃ tesaṃ cakkhāyatane ca nirujjhattha, dhammāyatane ca nirujjhati. Yattha vā pana āmantā. Yattha ghānāyatanaṃ nirujjhattha, tattha rūpāyatanaṃ nirujjhatīti. Pañcavaggarāhe parinibbantānaṃ arūpe pacchimabhavikānaṃ. Ye ca arūpaṃ upapajjitvā parinibbāyissanti tesaṃ cavantānaṃ tesaṃ ghānāyatanaṃ nirujjhattha, no ca tesaṃ rūpāyatanaṃ nirujjhati. Itaresaṃ tesaṃ ghānāyatane ca nirujjhattha, rūpāyatane ca nirujjhati. Yattha vā pana āmantā. Yattha ghānāyatanaṃ nirujjhattha, tattha manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhatīti. Parinibbantānaṃ tesaṃ ghānāyatanaṃ nirujjhattha, no ca tesaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhati. Itaresaṃ tesaṃ ghānāyatane ca nirujjhattha, dhammāyatane ca nirujjhati. Yattha vā pana āmantā. Yattha rūpāyatanaṃ nirujjhattha, tattha manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhatīti. Parinibbantānaṃ tesaṃ rūpāyatanaṃ nirujjhattha, no ca tesaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhati. Itaresaṃ tesaṃ rūpāyatane ca nirujjhattha, dhammāyatane ca nirujjhati. Yattha vā pana āmantā. Yattha manāyatanaṃ nirujjhattha, tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatīti. Parinibbantānaṃ tesaṃ manāyatanaṃ nirujjhattha, no ca tesaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhati. Itaresaṃ tesaṃ manāyatane ca nirujjhattha, dhammāyatane ca nirujjhati. Yattha vā pana āmantā. Yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, yattha yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, tattha tattha sotāyatanaṃ nirujjhatīti. Pañcavaggarāhe parinibbantānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, No ca dissaṃ tattha sotāyatanaṃ nirujjhati. Itthīdaṃ passokaraṇaṃ dissaṃ tattha cakkhāyatane ca nirujjhattha, sotāyatane ca nirujjhati. Yassa vā pana yattha sotāyatanaṃ nirujjhati, tassa tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhatthāti. Suddhāvāsaṃ upappajjantānaṃ dissaṃ tattha sotāyatanaṃ nirujjhati. No ca dissaṃ tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha. Itthīdaṃ passokaraṇaṃ dissaṃ tattha sotāyatane ca nirujjhati, cakkhāyatane ca nirujjhattha. Yassa yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, tassa tattha ghānāyatanaṃ nirujjhatīti. Kāmāvacare parinibbantānaṃ rūpāvacarānaṃ dissaṃ tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha. No ca dissaṃ tattha ghānāyatanaṃ nirujjhati. Itthīdaṃ kāmāvacarānaṃ dissaṃ tattha cakkhāyatane ca nirujjhattha, ghānāyatane ca nirujjhati. Yassa vā pana yattha ghānāyatanaṃ nirujjhati, tassa tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhatthāti āmantā. Yassa yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, tassa tattha rūpāyatanaṃ nirujjhatīti. Passokare parinibbantānaṃ dissaṃ tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha. No ca dissaṃ tattha rūpāyatanaṃ nirujjhati. Itthīdaṃ passokaraṇaṃ dissaṃ tattha cakkhāyatane ca nirujjhattha, rūpāyatane ca nirujjhati. Yassa vā pana yattha rūpāyatanaṃ nirujjhati, tassa tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhatthāti. Suddhāvāsaṃ upappajjantānaṃ asaññasaddānaṃ dissaṃ tattha rūpāyatanaṃ nirujjhati. No ca dissaṃ tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha. Itthīdaṃ passokaraṇaṃ dissaṃ tattha rūpāyatane ca nirujjhati, cakkhāyatane ca nirujjhattha. Yassa yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, tassa tattha manāyatanaṃ nirujjhatīti. Passokare parinibbantānaṃ dissaṃ tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha. No ca dissaṃ tattha manāyatanaṃ nirujjhati. Itthīdaṃ passokaraṇaṃ dissaṃ tattha cakkhāyatane ca nirujjhattha, manāyatane ca nirujjhati. Yassa vā pana yattha manāyatanaṃ nirujjhati, tassa tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhatthāti. Suddhāvāsaṃ upappajjantānaṃ arūpānaṃ dissaṃ tattha manāyatanaṃ nirujjhati. No ca dissaṃ tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha. Itthīdaṃ passokaraṇaṃ dissaṃ tattha manāyatane ca nirujjhati, cakkhāyatane ca nirujjhattha. Yassa yattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha, tassa tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatīti. Passokare parinibbantānaṃ dissaṃ tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha. No ca dissaṃ tattha dhammāyatanaṃ nirujjhati. Itthīdaṃ passokaraṇaṃ dissaṃ tattha cakkhāyatane ca nirujjhattha, dhammāyatane ca nirujjhati. Yassa vā pana yattha dhammāyatanaṃ nirujjhati, tassa tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhatthāti. Suddhāvāsaṃ upappajjantānaṃ asaññasaddānaṃ arūpānaṃ dissaṃ tattha dhammāyatanaṃ nirujjhati. No ca dissaṃ tattha cakkhāyatanaṃ nirujjhattha. Itthīdaṃ passokaraṇaṃ dissaṃ tattha dhammāyatane ca nirujjhati, cakkhāyatane ca nirujjhattha. Yassa yattha ghānāyatanaṃ nirujjhattha, tassa tattha rūpāyatanaṃ nirujjhatīti. Kāmāvacare parinibbantānaṃ dissaṃ tattha ghānāyatanaṃ nirujjhattha. No ca dissaṃ tattha rūpāyatanaṃ nirujjhati. Itthīdaṃ kāmāvacarānaṃ dissaṃ tattha ghānāyatane ca nirujjhattha, rūpāyatane ca nirujjhati. Yassa vā pana yattha rūpāyatanaṃ nirujjhati, Tattha tattha ghānāyatanaṃ nirujjhatthāti. Rūpāvacaraṇaṃ tetaṃ tattha rūpāyatanaṃ nirujjhatthāti. No ca tetaṃ tattha ghānāyatanaṃ nirujjhattha. Kāmāvacaraṇaṃ tetaṃ tattha rūpāyatane ca nirujjhatthāti. Ghānāyatane ca nirujjhattha. Yattha yattha ghānāyatanaṃ nirujjhattha, tattha tattha manāyatanaṃ dhammāyatanaṃ nirujjhatthātīti. Kāmāvacare parinibbandanaṃ tetaṃ tattha ghānāyatanaṃ nirujjhattha. No ca tetaṃ tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatthāti. Ittharetaṃ kāmāvacaraṇaṃ tetaṃ tattha ghānāyatane ca nirujjhattha, dhammāyatane ca nirujjhatthāti. Yattha vā pana yattha dhammāyatanaṃ nirujjhatthāti, tattha tattha ghānāyatanaṃ nirujjhatthāti. Rūpāvacaraṇaṃ arūpāvacaraṇaṃ tetaṃ tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatthāti. No ca tetaṃ tattha ghānāyatanaṃ nirujjhattha. Kāmāvacaraṇaṃ tetaṃ tattha dhammāyatane ca nirujjhatthāti. Ghānāyatane ca nirujjhattha. Yattha yattha rūpāyatanaṃ nirujjhattha, tattha tattha manāyatanaṃ nirujjhatthātīti. Pañcavokkāre parinibbandanaṃ aññatatthānaṃ tetaṃ tattha rūpāyatanaṃ nirujjhattha. No ca tetaṃ tattha manāyatanaṃ nirujjhatthāti. Ittharetaṃ pañcavokkārānaṃ tetaṃ tattha rūpāyatane ca nirujjhattha, manāyatane ca nirujjhatthāti. Yattha vā pana yattha manāyatanaṃ nirujjhatthāti, tattha tattha rūpāyatanaṃ nirujjhatthāti. Tathāvataṃ uppapajjantānaṃ arūpānaṃ tetaṃ tattha manāyatanaṃ nirujjhatthāti. No ca tetaṃ tattha rūpāyatanaṃ nirujjhattha. Ittharetaṃ pañcavokkārānaṃ tetaṃ tattha manāyatane ca nirujjhatthāti. Rūpāyatane ca nirujjhattha. Yattha yattha rūpāyatanaṃ nirujjhattha, tattha tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatthātīti. Pañcavokkāre parinibbandanaṃ tetaṃ tattha rūpāyatanaṃ nirujjhattha. No ca tetaṃ tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatthāti. Ittharetaṃ pañcavokkārānaṃ aññatatthānaṃ tetaṃ tattha rūpāyatane ca nirujjhattha, dhammāyatane ca nirujjhatthāti. Yattha vā pana yattha dhammāyatanaṃ nirujjhatthāti, tattha tattha rūpāyatanaṃ nirujjhatthāti. Tathāvataṃ uppapajjantānaṃ arūpānaṃ tetaṃ tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatthāti. No ca tetaṃ tattha rūpāyatanaṃ nirujjhattha. Ittharetaṃ pañcavokkārānaṃ aññatatthānaṃ tetaṃ tattha dhammāyatane ca nirujjhatthāti. Rūpāyatane ca nirujjhattha. Yattha yattha manāyatanaṃ nirujjhattha, tattha tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatthātīti. Parinibbandanaṃ tetaṃ tattha manāyatanaṃ nirujjhattha. No ca tetaṃ tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatthāti. Ittharetaṃ catuvokkārānaṃ pañcavokkārānaṃ tetaṃ tattha manāyatane ca nirujjhattha, dhammāyatane ca nirujjhatthāti. Yattha vā pana yattha dhammāyatanaṃ nirujjhatthāti, tattha tattha manāyatanaṃ nirujjhatthāti. Tathāvataṃ uppapajjantānaṃ aññatatthānaṃ tetaṃ tattha dhammāyatanaṃ nirujjhatthāti. No ca tetaṃ tattha manāyatanaṃ nirujjhattha. Ittharetaṃ catuvokkārānaṃ pañcavokkārānaṃ tetaṃ tattha dhammāyatane ca nirujjhatthāti. Manāyatane ca nirujjhattha. Yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha, tattha sotāyatanaṃ na nirujjhatthātīti natthi. Yattha vā pana sotāyatanaṃ na nirujjhatthāti, tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatthāti nirujjhattha. Yattha cakkhāyatanaṃ ghānāyatanaṃ rūpāyatanaṃ manāyatanaṃ na nirujjhattha, tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatthātīti natthi. Yattha vā pana dhammāyatanaṃ na nirujjhatthāti, Tattha manāyatanaṃ na nirujjhatthāti nirujjhattha. Yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha, tattha tattha sotāyatanaṃ na nirujjhattatīti. Sutavāsaṃ upavassantānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha. No ca tesaṃ tattha sotāyatanaṃ na nirujjhati. Suttavāse parinibbantānaṃ asaññasattaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatane ca na nirujjhattha, sotāyatane ca na nirujjhati. Yattha vā pana yattha sotāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatthāti. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ tesaṃ tattha sotāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha. Suttavāse parinibbantānaṃ asaññasattaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha sotāyatane ca na nirujjhati, cakkhāyatane ca na nirujjhattha. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha, tattha tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti āmantā. Yattha vā pana yattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatthāti. Kāmāvacare parinibbantānaṃ rūpāvacarānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha. Suttavāsānaṃ asaññasattaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatane ca na nirujjhati, cakkhāyatane ca na nirujjhattha. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha, tattha tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Suttavāsaṃ upavassantānaṃ asaññasattaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha. No ca tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Suttavāse parinibbantānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatane ca na nirujjhattha, rūpāyatane ca na nirujjhati. Yattha vā pana yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatthāti. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha. Suttavāse parinibbantānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha rūpāyatane ca na nirujjhati, cakkhāyatane ca na nirujjhattha. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha, tattha tattha manāyatanaṃ na nirujjhatīti. Suttavāsaṃ upavassantānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha. No ca tesaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhati. Suttavāse parinibbantānaṃ arūpe parinibbantānaṃ asaññasattaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatane ca na nirujjhattha, manāyatane ca na nirujjhati. Yattha vā pana yattha manāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatthāti. Pañcavokkāre parinibbantānaṃ tesaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha. Suttavāse parinibbantānaṃ arūpe parinibbantānaṃ asaññasattaṃ tesaṃ tattha manāyatane ca na nirujjhati, cakkhāyatane ca na nirujjhattha. Yattha yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha, tattha tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Suttavāsaṃ upavassantānaṃ asaññasattaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhattha. No ca tesaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Suttavāse parinibbantānaṃ arūpe parinibbantānaṃ tesaṃ tattha cakkhāyatane ca na nirujjhattha, dhammāyatane ca na nirujjhati. Yattha vā pana yattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tattha tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhatthāti. Pañcavaggarī parinibbānānaṃ tesaṃ dhammāyatanaṃ na nirujjhati. No ca tesaṃ tattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati. Suddhāvāse parinibbānānaṃ arūpe parinibbānānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanañca na nirujjhati, cakkhāyatanañca na nirujjhati. Yasaṃ yattha cakkhāyatanaṃ na nirujjhati, tassa tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Rūpāvacarānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare parinibbānānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanañca na nirujjhati, rūpāyatanañca na nirujjhati. Yassa vā pana yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tassa tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacare parinibbānānaṃ tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare parinibbānānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha rūpāyatanañca na nirujjhati, ghānāyatanañca na nirujjhati. Yassa yattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tassa tattha manāyatanaṃ na nirujjhatīti. Rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare arūpāvacare parinibbānānaṃ asaññasattānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanañca na nirujjhati, manāyatanañca na nirujjhati. Yassa vā pana yattha manāyatanaṃ na nirujjhati, tassa tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacare parinibbānānaṃ tesaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare arūpāvacare parinibbānānaṃ asaññasattānaṃ tesaṃ tattha manāyatanañca na nirujjhati, ghānāyatanañca na nirujjhati. Yassa yattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, tassa tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Rūpāvacarānaṃ arūpāvacarānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare arūpāvacare parinibbānānaṃ tesaṃ tattha ghānāyatanañca na nirujjhati, dhammāyatanañca na nirujjhati. Yassa vā pana yattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tassa tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhatīti. Kāmāvacare parinibbānānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha ghānāyatanaṃ na nirujjhati. Rūpāvacare arūpāvacare parinibbānānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanañca na nirujjhati, ghānāyatanañca na nirujjhati. Yassa yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tassa tattha manāyatanaṃ na nirujjhatīti. Suddhāvāsaṃ upappajjantānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhati. Suddhāvāse parinibbānānaṃ arūpe parinibbānānaṃ tesaṃ tattha rūpāyatanañca na nirujjhati, manāyatanañca na nirujjhati. Yassa vā pana yattha manāyatanaṃ na nirujjhati, tassa tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhatīti. Pañcavaggarī parinibbānānaṃ asaññasattānaṃ tesaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati. Suddhāvāse parinibbānānaṃ arūpe parinibbānānaṃ tesaṃ tattha manāyatanañca na nirujjhati, rūpāyatanañca na nirujjhati. Yassa yattha rūpāyatanaṃ na nirujjhati, tassa tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Suddhāvāsaṃ upappajjantānaṃ arūpānaṃ tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhetha, no ca tesaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Taddhavāte parinibbandānaṃ arūpeparinibbandānaṃ tesaṃ tattha rūpāyatane ca na nirujjhetha, dhammāyatane ca na nirujjhati. Yadā vā pana yattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhethāti. Pañcavokkāre parinibbandānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha rūpāyatanaṃ na nirujjhetha. Taddhavāte parinibbandānaṃ arūpeparinibbandānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatane ca na nirujjhati, rūpāyatane ca na nirujjhetha. Yadā yattha manāyatanaṃ na nirujjhetha, tadā tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhatīti. Taddhavātaṃ upapajjantānaṃ asaññatatthānaṃ tesaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhetha, no ca tesaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati. Taddhavāte parinibbandānaṃ tesaṃ tattha manāyatane ca na nirujjhetha, dhammāyatane ca na nirujjhati. Yadā vā pana yattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, tadā tattha manāyatanaṃ na nirujjhethāti. Parinibbandānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatanaṃ na nirujjhati, no ca tesaṃ tattha manāyatanaṃ na nirujjhetha. Taddhavāte parinibbandānaṃ tesaṃ tattha dhammāyatane ca na nirujjhati, manāyatane ca na nirujjhetha.